kwa akin bapin sim jikit kli bapin dong ikpa jong ini kelum bakapun lada pipidang ita kijing terwa jonga Mei, pikiranku nukum ta. Pika yang ngabangan kelim. Mei. Dali leiru ngam laban pedang yang kata. Hoi, piru piong kum ta Uff, darling, om day iling, wan song niya. Wah, boleh gum niya? Apa kijang kibuan ru? Klik pon ki weke. Pite, boleh yang leikum ni long se. Yes, gum ni tahu ay siya dah. alayas mo na doon din makalaso Ngalesyo mo na kan. Nalipan ka siya hospital ro. Parmajan kin si ilot. Kin satip. Dangang pagkahayang ro. Nala ka duka no kan banburi. Ni ngalesyo mo na tim. Nan pagkabe iya. Kanala ka. Ngali Aisyah kibri ke bamdan kuni kelong kibat penerimat sumar ya kan ingan sutok kan leo dang tok ru ya bang hap kit kecing e marwai dah kabah bang li ai kelong ha gitu kibri bamdan kun kan no ekin kemen hanrai tengah ajak buram sendan atan kinong kumno ki paramarjan marpar kinong kumno ki brio shish Jinglek kin kikun mentate penjaburam hi kesem kiliat yang ngaka kami Oh, pelati tu jumpa mana? Jumbang ni. Pite, jingklet bite. Aku tu teman keju. Keran ka bapiman. Lasha la sini dang na dan ko nam min kam chu pen kan mau pi atip hi Kabiang, lada long kum ta. balai pimun ngala klan ni woi pau nia Pite, jingkwa penbunya. ladang yem yakran kum nia ini ya kum bayadom ni pidom ne nga Syo, jing nang ini te. Boleh ngasih dam saya pi. dia Menor. am labiang nya iban dapat skibri rush Simbang baca.
Palasuk ne. Ya tian to. Tian tu tian. Tian bet kejap. May, ya lam noi ngai hospital sa May ngam la sha shu. To tian bet kejap. To tian bet tu ni ngan pen. Adik por khan kum no ne. To pen bet. To la de tat kapor. To. To sa May. Ya rap sa May. Phom gum no ya ram. Phom pati sisian. Mangan kit marway. Mentapan nanu papan jarap. Sangap jar ma pha. Kan. Di. Dah sa. Shay, Pipi ni le. pipi, Oh, katopor. di bas kata pori ya. Banyak i tu bijin thaba jungki la jungki. Dah sa. Asal tak ada biar terus ni. Kisah biar pentia orang yang ada di saat ni di Syah. Naduk mana bangawan ni piklam pat terwai area. Sorry. Toh, nanti penting nak mentama. Yang em. Oh, atau. Apa sih pang lo? Oh, atau biar. Hari kom here. Sino kom here? Ngawan kanang sini kan, Edi. Oh, rung. Lari? Ni di kong he. Alia karancha berinya. Dia kong he. Siapa kumnya katamian. Edi, jing sisa le ngal ade ban poi laduk mene ti sini. Tang bang ap kali ka no rong yo. Dan bokin bawan wi khana ura ta kaskoti dengan suong kenya uba unwan onlem kanang sini pi. Ngadon ikam kan. Ka kami kong he kata. Kebab pihak banwan be kerki kumnya. Ban peleru pilih dia kumnya. Jayu ipi. Ngan ong no kan Edi. Ini bara hang ni ti jonga ide iklung. Edi. Ide ikun jok tu kun jonga. Pitip Edi. Haga jing e ka bakra nga kendo menta. Marsen kai ni klung am. Habli bu na ya ka ugot hospital. Na markam ti beriu syu. Pilate pe Edi nga bangalong marway. Ngan le kum do kan Edi bini klung ngan di sumari ka ne ngan sumari ni klung ne. Ngal susum jing e shibun. Takadaw kan Edi nga perkhan. Ngong dalong kum nuru ngawan kerpadi pi kan. Papinya rap lem ban sumari ini klung tang shipor. Ando kala aklain pak tu kun sangat sawan shimno kan. Kong he. Pikiran kamu kom tang.
Maksud ko, To si Edi yarap ka nang nga. To si Edi tang siporte to rila mini iklungan yapan sumarangay to kakuna jong. Pi ate pe Edi, ngan haban ni bela, ngan haban be pas hospital. Toong pi, ba ini iklung, ngan lek nu te Edi, te yarap si kon. Mang natip pa pi pinyarap be nga, naman nadu masyaro pi de ma pi baju kersyane nga. Edi, susun ailam si Edi. To si Edi perkat lem. kung he, hoi, ngai rap ipi, namarang la asyam ipi, kum bahi yang lajong. Tang ba, kam de pan, bangan nuat, bangan syam kat ya kani ke benta. Kung he, bre pim nai aki, men ki para, ki bahi yang bahasam ki jong pi. Edi, ngalapar sangin ban lech ki bahia. Mdan pa pedang tu pi. Ki ong bingi mla te. Ban sim lang kani ke jingkit kliat na banta jonga. Ngalakut lat pi Edi takadaw. Ngalasuan lakawan siya pi. Lada pim pedang sama pi ban yarap yang ahai ni ipor bangadon kam. Tip ka ka ban jaya ngam tip syur pi Edi. Kung he, kata te ka bamla pi ban lo. Mei, siya ikalong, Mei. Itulat pelat di kelung. Nek menukun. Ila aswan jubor seperti. Ngklaim yu obat rei. Kaib yung Mei.